bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten nouvel an Kreol pour sa Dimans le 19 Zanvye 2025. E toudabor, nou ava konmans avek nou gran tit. Dan nou bilten tanto, nou pou vwar kot Sesel i reste pei dan larezyon kot touris i depans plis par latet. Pour komemor 130yenm laniverser proteksyon kokodmer, SIF i organiz en aktivite plant kokodmer dan Fort Ferdinand. En delegasyon sorti Thailand i dan pei pe zwenn avek lotorite park ek zarden pour diskit lo mannyer pour ranforsi korperasyon dan domenn ortikiltir ant le de pei. Lazans Kreatif Sesel in ouver en legzibisyon kot Bibliotek Nasyonal pour dimoun kapab ganny plis konesans lo mesaz deryer bann motif lo latwal Afriken. Pour bann detay sa bilten aprezan, menm si lakantite touris ki'n antre Sesel lannen pase in ogmant par selman 0.5%, Minister Tourizm i dir ki Sesel i reste pei kot viziter i depans plis par latet konpare avek bann lezot pei dan larezyon. Minis Sylvestre Radegonde i osi dir ki okour sa dernyen 4 an, li avek son lekip zot in esey zot mye pour promouvwar tourizm kiltirel. Me i dir ki annan plizyer fakter parey birokrasi ki fer sa konsep pa'n fer otan sikse ki zot ti a voudre. Tourizm kiltirel kot viziter i ganny akse avek lakominote e ganny loportinite pour viv nou kiltir, i en konsep ki Minister Zafer Etranzer ek Tourizm pe promote okour sa bann dernyen lannen. Dan en konferans lapres sa semenn, Minis pour Tourizm, Msye Sylvestre Radegonde, in dir ki sa konsep pa'n vreman marse parey zot ti a voudre. E sa malgre ki i dir li avek son lekip in fer tou sa ki zot kapab pandan 4 an. Nou'n fer survey dan bann distrik pour regarde bann kapasite ki annan a nivo en distrik e bann kapasite ki si ou tweak li en pti pe, ou kapab met sa devan konman en aktivite pour touris. Kot nou, nou ede pour market sa bann landrwa. Mon pa krwar nou'n fer otan sikse ki mwan mon ti a voudre krwar, mon ti a voudre vwar. I annan en kantite rezon. En ler bann rezon se ki nou, nou menm, la mon koz lo nou bann departman dan gouvernman, annan de ler nou annan en bann prosedir, par lao prosedir, par lao prosedir, ki kas lantouzyasm, ki kas sa lentere ki dimoun i annan. Ou konpran? Nou devret annan, mon pa dir ouver pour nenport kwa, me ease of doing business, nou'n koz lo la. Ler nou donn sa bann loportinite, i en pti biznes ki en dimoun pe fer, ki ganny reveni. E nou devret fasilite. E malerezman, pa nou tou, pa nou tou ki mazin koumsa. Konnen ki kantite lager, annan de ler nou bezwen lager. Ou konnen? Annan de ler i ridikil, mon dir ou i ridikil. Mon pa oule al dan bann legzanp konkret ki mwan annan de ler mon bezwen step in personnelman pour rezoud. En dimoun i vini avek en lide. Ou war ki lide pa ankadre dan ou lareg, reglemantasyon ki pe demande la. Olye dir li ki i devret fer pour li kapab ankadre e run son biznes, ou a krwar nou rod tou rezon pour dir li akoz i pa kapab. Ou konpran? I touy lantouzyasm. Nou pa kapab. So pour mwan, mon war en kantite bann fasilite, proze ki ti kapab bouze, al vit, i pa'n bouz osi vit. I annan osi finansman. I devret annan en posibilite avek labank, kot i kapab tap laport, i ganny en loan, loan, mon pa dir donn larzan pour nanryen, en loan pour li kapab ed li devlope. E pour mwan, tousala se bann loportinite manke. E touris, mon konnen, pe rode sa. Pe rode bann keksoz pour fer. Mon toultan retourn ankor La Digue, kot nou annan Colin, ki'n kapab li ganny sa bon mix, kot i pe devlope, i pe pouse sa bann aktivite. Ou'n mansyonnen ki Sesel i pei dan larezyon kot touris i depans plis. Eski petet sa resers osi in montre ki, nou konnen Sesel i en destinasyon ser, eski petet zot pe depans plis akoz Sesel pri lavi i o, oubyen petet dan sa bann pei kot zot pe depans mwens, menm si zot pe depans mwens, zot pe ganny plis valer pour zot larzan? Eski i annan en pti pe sa konparezon osi? Souvan, mon krwar Sesel i pa neseserman ser li. Se valer pour larzan, se sa nou gro problenm. E se sa ki nou fail lo la nou. E nou krwar ki ler en touris i vin devan nou la, i en loportinite pour nou tir maksimonm. Wi, ou tir maksimonm dan en fason legal, dan en fason fer biznes onnet. Konpran? En touris i la, ou'n war in order en labyer, i ankor pe tatonnen avek son ver, i normal ki sa waiter i pase, or waitress i pase, ankouraz li pran en lot. Sa i, me akoz en touris, ou dir, be bon, sa labyer pe kout, mon pa konnen, mon pa bwar labyer, pa konnen konbyen i koute. Alor la i en lokazyon en touris, i en lokazyon pour mwan fer li pey de fwa. Sa nou problenm. Sak Seselwa konpran ki sa lendistri touris i pour nou tou, sakenn antre nou. Sa ki nou fer, sa ki nou pa fer, i annan en lenpak. Nou depans 70 milyon roupi dan marketing. Sa zis sa ki tourism i mete. San kont sa ki nou lezot bann partner i ede nou la. Ou konnen, ozordi ler nou regarde, in terms of nou repeat visitors, i ba, i tre ba. I enn dan bann pli ba dan larezyon, si pa pli ba. Setadir en viziter i vin en fwa, i ale, i dir non, i pa pe vin ankor. 20 kokodmer in ganny plante Au Louis, Fort Ferdinand. Sa ti dan en aktivite pour komemor lazournen Protected Area Day ki pou ganny selebre le 31 Zanvye. Sete zofisye lyezon pour Praslin, Vincent Cedras, ki ti plant sa dernyen legren kokodmer dan en landrwa ki apel Au Louis dan Fort Ferdinand, Praslin. Sa i enn dan sa 20 legren kokodmer ki Fondasyon Zil Sesel, SIF, pe plante pour mark lazournen proteksyon kokodmer ki ganny selebre le 31 Zanvye. Bann lezot dimoun ki ti la se Depite Egzekitif SIF, Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse, Wavel Woodcock, lotorite distrik e bann etidyan lekol ki zot ti osi pe plant kokodmer. Sa lannen i fer 130 an depi ki Fort Ferdinand in vin en rezerv nasyonal pour proteksyon kokodmer. E seremoni ofisyel pour selebre 130 an proteksyon kokodmer pou ganny fer le 1 Fevriye. Pour komemor sa zour, nou annan en levennman ki pou ganny fer isi dan Fort Ferdinand menm. Lo kote son bomaten, nou pou annan en seremoni ofisyel, kot la nou pou annan bann envite, bann dimoun ki ti travay Fort Ferdinand avan, bann ki deza la, nou pou annan nou Board of Trustees SIF, vi ki SIF ki responsab Fort Ferdinand. Nou pou osi annan nou patron ki Prezidan pei, ki li osi pou la. E main levennman sa zour se plant bann kokodemer pour restore en pti pe lafore Fort Ferdinand. Nou konnen pour dir dan lepase, lafore in ganny afekte avek bann dife. So sa i pou main levennman sa zour bomaten. Apre dan apremidi, nou pou annan bann aktivite kiltirel akoz nou anvi osi marye li avek kiltir Sesel. Responsab Fort Ferdinand, Kenneth Pointe, i dir ki enn bann defi ki zot fer fas avek se pour protez kokodmer e i azoute ki i dan plan pour ki bann dimoun i ganny en plan kokodmer. Sa labaz ki'n ganny proteze, sa proteksyon, e donk nou pe met plis lanfaz lo la, akoz bann tel akt, mon mazinen, nou mazinen in vin atraver bann laspe kot petet illegally ganny poach e swa petet a sa letan la ti napa petet bann lalwa also ki'n prezerve, ki'n anpese bann keksoz pour arive. Kriter anefe i varye. Nou annan premyerman, i annan size propriyete, ki anefe i bann primordyal, akoz parey ou konnen, pye kokodmer i en pye ki ase gran, e son sirfisi i enportan pour nou konn ki grander propriyete, pour kapab allow kantite pye ki nou pou kapab donnen. E osi petet son pri, tou sa, ki avan ti pe ganny mete, son prosedir osi. Sa 20 kokodmer ki'n fek plante i tonm dan kad sa pli gran progranm. Zarden Botanik in ganny 65 nouvo plan orkid. Sa i en donasyon ki Lazans Korperasyon Enternasyonal Thailand, ansanm avek Lorganizasyon Zarden Botanik, ki osi baze Thailand, in donn Lotorite Park e Zarden, SPGA. Sa delegasyon Taylande i dan pei, pe diskit avek SPGA lo mannyer pour ranforsi relasyon ant Sesel ek Thailand dan domenn ortikiltir. Thai Garden dan Zarden Botanik i senbol sa korperasyon ki egziste dan domenn ortikiltir ant Sesel ek Thailand. E la, avek sa 65 nouvo plant orkid ki Lazans Korperasyon Enternasyonal Thailand, ansanm avek Lorganizasyon Zarden Botanik ki osi baze Thailand, in donn SPGA, sa zarden pou aprezan pli byen anbeli. Sa 65 plant orkid i konpri 13 diferan lespes e plan se pou diviz sa Thai Garden dan trwa diferan pti zarden. The first one is Spice Garden, the Fragrance Flowers Garden, and the last one is the Orchid Garden. So today we hand in different species of orchids to Seychelles to be the first plants that the Seychelles can grow it later. And this is a representative of our long-term collaboration between Thai and Seychelles. Next step, we are going to set up our Thai pavilion here. After we establish the Thai pavilion, it will be some more signs that you can learn how to use the Thai spice in the Thai Spice Garden to cook. We will have like a Thai recipe there. You can use your cell phone with the QR code and learn about how to cook Thai food using the Thai spice here. Thai Garden dan Zarden Botanik ti etabli an Me 2014 dan kad en lakor ant le de pei. Apard ki sa zarden, sa lakor ti osi donn loportinite formasyon plizyer zofisye SPGA. E vi ki la sa lakor ki ti sinyen an 2013 in ekspire, enn bann priyorite sa delegasyon pandan zot sezour dan pei se pou travay lo en nouvo lakor avek SPGA. Nou pe ranforsi koperasyon ki date back to 2013, e anba sa koperasyon i annan bokou keksoz ki SPGA in benefisye. Par egzanp, i annan trwa staff ki ti'n tar lannen pase ti al Thailand kot in benefisye kot lo en training tissue culture and in vitro lab techniques. Kot sa trwa staff ki enkli mon lekor, nou'n kapab konnen en pe ki mannyer nou kapab enplimant sa teknik isi Sesel, plis pour propaz bann lespes andemik ki en pti pe difisil pour propaz li bann fason konvansyonnel. So, sa i en gro keksoz ki nou'n gannyen atraver sa koperasyon, me osi nou pou benefisye bann lezot keksoz, par egzanp, pou annan konstriksyon en Thai pavilion ki, again, will be an added latraksyon isi dan Zarden Botanik. Si tou i mars byen, SPGA i ekspekte konkretiz bann term e siny en nouvo lakor dan domenn ortikiltir avek Thailand pli tar sa lannen. Touzour konsernan sa delegasyon sorti kot TICA ki isi Sesel pour fer diskisyon avek Lotorite Park ek Zarden Sesel, zot in rann en vizit kourtwazi Anbasader Viviane Foktav, ki Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer. Sa ti Vandredi le 17 Zanvye, kot Maison Cureau de Quincy. Anbasader Foktav in zwenn avek Depite Direkter Zeneral e Direkter Zeneral par enterim Lazans Korperasyon Enternasyonal Thailand, TICA, Pimwande Sovarattapanang. Zot diskisyon ti santre lo kolaborasyon ki'n annan depi lontan e ki'n aport bokou fri ant TICA e Sesel, sirtou dan domenn ranforsman kapasite, osi byen ki korperasyon kontinyel avek Lotorite Park ek Zarden Sesel. Toulede parti in eksprim en gran lentere pour eksplor nouvo loportinite pour kolaborasyon dan bann domenn tel ki tourizm, kiltir e ledikasyon. De artis sorti rezyon Ashanti, Ghana, Kwadwo O. Acheampong e Emmanuella Opoku Asante, pe prezant zot travay dan en legzibisyon kot Bibliotek Nasyonal. Sa travay i konpri bann portre e latwal diferan kouler e motif ki'n ganny ankadre pour vin en tablo ki demontre leritaz kiltirel sorti Lafrik. Sa legzibisyon i form par lesanz kiltirel ant Ghana ek Sesel. Eski nou konnen ki latwal nou pe mete e ki mesaz deryer son bann motif? Se sa kestyon ki dimoun kapab demann zot lekor si zot vin vwar sa legzibisyon ki kot Bibliotek Nasyonal. Sa legzibisyon e louvraz de artis sorti Ghana. Enn ant sa de artis, Emmanuella Opoku Asante, pe demontre bann kouler vibran, bann motif for e bann zistwar trese dan latwal. Pour Emmanuella, kreativite i pa zis en karyer, i en fason viv profonnman anrasinen dan son leritaz e kiltir. For me, this is more than exhibition. This is who I am. I, being the fourth generational seller of African prints, I lived and breathed African print since I was young. I knew the meaning to everything since, like, 5, 'cause it's been in my family for a while. And I realized that as young people, we tend to wear African prints, but we don't know what it means. So you might find somebody wearing African print that's wrong for a certain occasion. So I took it upon myself to be like, why don't I educate people on what it means to wear, what colors to wear, what patterns to wear, what symbols to wear at certain occasions. So I'd love people in Seychelles to look at African prints and say, "Okay, this is beautiful," but it goes beyond the beauty. It has to do with the patterns, the colors, the symbols in them. Parkour antreprenarya Emmanuella ti konmanse dan en bazar Ashanti kot i annan en biznes lenprimri ki pe prospere. I asire ki sak morso ki i vann i reflekte listwar ris bann tekstil Lafrik. So the choice of a zebra shows how life has dualities. We have the white for joy and the black for sorrow. That has a black, red background, which is for funerals, but it's a remembrance ceremony or rites of passage. Lot artis ki pe prezant son travay i Kwadwo Acheampong. Kwadwo, ki en enzenyer sivil par profesyon, pe rakont zistwar atraver fotografi kot i anmenn son lekspertiz teknik ek pasyon artistik dan tou sa ki i fer. Son travay pe demontre bann portre ki relye avek menm mesaz bann latwal Afriken ki Emmanuella pe demontre. Sa i en fason pour dimoun ganny pli byen konpran ki sa latwal i sinifye. When I look at the cloth, I can easily put this picture of mine alongside it so that it can make the meaning worthwhile. I don't know if you heard about Prempeh II before. He was an Ashanti king. This man rules over one of the largest kingdoms in the world, and Ashantis have a saying that goes like, "If you kill 1,000 people, 1,000 people are gonna come after you." So hence, we correlated it with this cloth. This cloth is called Akonfem in local language, but in English, it's called guinea fowl. Guinea fowl symbolizes unity, it symbolizes shared purpose, and then it symbolizes resilience. And if you know the story of a guinea fowl, it says when you see one guinea fowl, it means you're gonna see a lot of them around, 'cause they don't move singularly. Then, hence, it correlates with the saying of the Ashantis that say, "If you kill 1,000 people, 1,000 people are gonna come after you." Direkter Egzekitif Lazans Kreativ Sesel, Emmanuel D'Offay, i dir ki lide deryer sa leksibisyon latwal Afriken i osi pour donn en sours lenspirasyon bann Seselwa, sirtou bann zenn. Textile an Afrik i toultan en zafer bann vye dimoun, bann tantin, en tonton ki sa, me ler ou war en zenn pe rantre dan son kiltir, i bezwen aprann tou sa bann morso latwal ki zot meaning. So, i vedir i pe enterese dan listwar son pei, dan kiltir son pei. E nou le sa i vin en lenspirasyon pour nou bann zenn, pour menm bann small business, annou entegre bann eleman kiltirel dan nou prodwi. Sa leksibisyon i ouver pour manm piblik pour 2 semenn. Dan nouvel spor ozordi, nou al dan foutbol, kot la lekip Light Star sorti Praslin i boukte zot plas dan kar final konpetisyon SSF Cup. Sa i vin apre ki zot elimin lekip Saint Michel. Light Star ti skor de gol dan sak lanmwatye pour fer viktwar 4 gol lo 1 lo sa lekip baze Anse Aux Pins. Annou swiv en pe pwen sa match avek Yuribika. Dan sa match, toulede lekip ti annan en sel bi, sa se pour bouz dan semifinal konpetisyon SFF Cup. Se Light Stars an ble ki ti sa lekip dominan boner. Dan 15yenm minit, lo koufran leve par Jean, Rene Kester i aranze pour Bertrand Esther, ki skor pour fer ariv 1 gol lo 0. Saint Michel ki pa ti pe zwe alaoter, ti sey pouse pour ganny sa gol egalizasyon, la lesey Eli Sofa i fini zis akote gol. Light Stars ti double zot lavans dan 38yenm minit zwe, ler ki keeper Joshua Vangadasamy pa met pas Daniel François anba kontrol, Rene ki fer tou byen, i aranze pour Nirina ki tap boul dan gol vid. Ti napa ankor gran reaksyon ant sa de lekip, la sa premye lanmwatye i termin 2 gol lo 0 dan faver Light Stars. Dan dezyenm lanmwatye, sa lekip Pralinwa ti reste sa lekip pli dominan, la Lenny Barbe i santre pour Esther ki li son shot i fini deor. Saint Michel i reponn avek en sans zot osi, lo koufran leve par AJ, lesey avek latet par Daryl Louise, i byen ganny met anba kontrol par keeper Romeo Padayashi dan gol Light Stars. Dan 71yenm minit, ler ki Nirina i fer bon travay lo lezel, i fer en zoli cross ater, e lo bout, Jean i met boul dan file pour fer ariv 3 lo 0. De trwa minit apre, Nirina i montre zoli lavites pour anpes bann zwer Saint Michel tir boul ek li, me son shot pou byen ganny tire par keeper Vangadasamy. Dan 68yenm minit, refri ti sinyal en penalti pour lekip Saint Michel, apre ki ti annan en zwe lanmen dan kare. Ron Barbe plas byen son boul dan gol pour fer skor ariv 3 gol lo 1. Dan 89yenm minit, ti tour Light Stars sa fwa si ganny en penalti, ler ki Julio Brown i met Nirina ater dan kare. La Albert Rose i fer konte pour fer sa match termin 4 gol lo 1 pour Light Stars ki bat Saint Michel pour zot book en plas dan semifinal sa konpetisyon. Sirtou premye half, in en bon premye half pour nou. A mon avi, nou ti kapab antre dan vestyer avek 3 gol premye mitan. Nou war Saint Michel ozordi petet i pa'n vreman sa laoter. Me keksoz ki en pti pe ki pe enkyet mwan, se zot bann balon ki zot zwe, sirtou corner avek koudpye arete kont nou. Parski zot annan bann gran, gran zwer. Sinon, mon krwar, an term foutbol, nou en meyer lekip ki Saint Michel e nou vreman satisfe. E pour sa, i zefor ki bann manrmay in mete. Nou konnen i vreman difisil pour ganny lakoup a se moman, parski tou bann tim i vreman, vreman anform. E mon aprann ki nou oponan i pour nou vwazen Côte d'Or. E en lekip ki mwan mon pa tro, tro kontan pour zwe avek osi. Sinon, nou lobzektif se ale, eseye pour nou al pli lwen dan sa konpetisyon. Apre en pe letan nou pa ankor ganny lakoup. Zefor ki manrmay pe mete, mon krwar sa sezon zot deserve at least pour zot fini byen. Letan ou pe gete, nou performans pa a oter, pa sa ki nou ti ekspekte. E par kont, son rezilta i koz pour li menm. Me selman letan ou pe gete, Light Stars ti annan plis lanvi partisipe, tou boul zot pe tay deryer. Me nou par kont, nou tro casual, nou bann zwer. E ou kapab krwar, ou kapab war ki dan kar final, si ou anvi al dan semifinal, ou bezwen lager o fon, ou kapab dir. Si sa kalite performans kouma nou al zwe ek La Passe, i pou menm rezilta, me selman bann boug i bezwen konsyan ki nou bezwen step up e sorti dan sa rev ki nou ti ladan e retourn lo laplenn e travay dir ankor. Ebyen, sa viktwar Light Star i anmenn nou a lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.